Hari ini tuh janggut jadi penggiling es saudara, atau lagi di pabrik es tempat tuh janggut biasa ngisi es. Ini tuh janggut bukan di kapal saudara, melainkan di atas gudangnya atau di pabrik esnya atau tempat penggiling esnya saudara. Karena orang yang kerja ini masih belum datang atau istirahat makannya belum habis. Mungkin sebentar lagi lah tuh janggut baru bisa isi es. Nah ini lagi tuh janggut lagi di atas lah. Nah, nanti bakalan untuk janggut seperti juga mesin-mesin penggiling es yang saudara. Nah, kita naik tangga, kita tengok penggiling esnya macam mana. Di sini penggiling esnya ada 3 saudara. Nah, mesin penggilingnya itu ada 3. Wah, ini menggunakan tangga seperti ini saudara. Oke saudara, penggiling esnya seperti inilah saudara kayak. Wah, ini tempat penggiling esnya saudara. Esnya itu datangnya dari atas ini saudara, dari atas satu di dalam gudang sana meluncur. Wah, meluncur ke bawah. Kalau lurus ini, di depan itu ada satu saudara, tempat penggiling esnya itu ada kapal juga yang lagi menunggu. Dan bisa ini ke penggiling es yang keduanya saudara ya. Nah, cuma masih belum datang lah orang ini, kita tunggu dulu lah. Dan kapal atau alat transportasi itu janggut ada di bawah ini. Nah, itunya lagi nunggu lah saudara ya. Nanti bakalan masuk ke sini, turun ke bawah itulah. Seperti itulah saudara ya, kurang lebihnya.